السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا في المره اللي فاتت هذوك les lois, surtout la loi normale, mais je pense نسيت في حاجه la loi normale. اليوم راح نعاودها فيه، مش مشكل. دوكا راح نشوفو l'échantillonnage et l'estimation. نشوفو قبل واش معناها كلمه l'échantillonnage. جايه من échantillon. Échantillonnage معناها échantillon معناها عينه. Échantillonnage معناها on va diviser une population sur des échantillons de la même taille. واش معناها؟ Par exemple, عندنا une population كبيرة, le peuple algérien, 40 millions par exemple. حنا ما نحوسو على زعما نحوسو نديفيزوها هذه la population على des échantillons de même taille. Alors عندنا هذه la population عندها les paramètres تاوعها, la moyenne et l'écart type connus، عارفينهم، عارفين M وشحال، عارفين هذه السيغما وشحال. On va l'échantillonner sur des échantillons. Échantillon 1 فيها des réalisations x1, x jusqu'à xn. Le n هي la taille de l'échantillon. Et échantillon 2, x1 jusqu'à xn حتى échantillon k، معناها عندنا k échantillon. Alors هذه l'échantillon 1 عندها x barre 1, l'échantillon 2 عندها x2 barre x, l'échantillon k عندها x barre k. هاد l'échantillon 1 كيف نحسبو ال x barre تاعها؟ هي x1 plus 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 xn sur n. X barre 1 هذه الصغيرة هي x1 plus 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 xn sur n. مفروغ منها هذيك كيف نحسبو ال x barre، ماشي مشكل. Alors درك هذا l'échantillonnage واش راه يقول؟ النظريه تاع l'échantillonnage des moyennes، هنا نهضروا على ال moyenne. واش تقول هذه النظريه؟ تقول انه mu x barre. Mu x barre اش معناها؟ معناها la moyenne de ces moyennes، ال moyenne تاع هادو les x barre، la moyenne تاعهم هي mu x barre، هي في نفس الوقت x barre كبيرة هذه اللي هي x barre عادي، القانون تاعو حاجة x 1 barre زائد x 2 barre زائد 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 x k barre sur le nombre d'échantillons اللي هو k في هذه الحالة. هذه ال théorème تاع l'échantillonnage واش تقول؟ تقول باللي la moyenne de ces moyennes هي la moyenne de la population، معناها هذيك ال M اللي راها الفوق، d'accord؟ معناها ما كان لها حساب والله، تعود déjà عندك ال M تاع la population، معناها directe x barre كبيره هي M. D'accord؟ انا كاتبينها هنايا. زعما واش لازم ندو من هاد la théorème هذه؟ انه x barre égale M, sigma x barre هي sigma sur racine de n. هذه هي السيغما، هي l'écart type تاع la population، يكون عندنا معلوم عدد sur racine de n. N هي la taille de l'échantillon. هذا l'écart type. باش نلقاو la variance نديرو au carré منا، نديرو au carré منا، ترجع لنا la variance de la population sur n, d'accord؟ اذا تشفاو واش قلنا في la théorème centrale limite، قلنا انه كي يكونوا عندنا des variables de même loi, par exemple هنا x1 barre زائد x2 barre، هذونا ولاو عندنا des variables de même loi، عندهم نفس ال M وعندهم معناها نفس la moyenne ونفس l'écart type. قلنا مجموع تاعهم اللي هو x barre هذه الكبيرة suit une loi normale، قلناها في la théorème centrale limite. معناها هاي جات خدمتها la théorème هذيك. D'accord, OK. انا نعاودو معليش. قلنا x barre كبيرة هذه هي هذا المجموع، معناها هي 1 sur k sur n. قلنا nombre d'échantillons x i. قلنا كي تكون عندنا une variable تساوي مجموع des variables واحد اخرين mais من نفس القانون، عندهم نفس القانون، هذون les x i، هذون les x i هذون اللي هما ال x barre، هذون x barre i, d'accord. قلنا كي تكون عندنا une variable تساوي مجموع des variables de même loi، هاد la variable جديدة x barre, elle suit une loi normale. ها هي وين x barre suit une loi normale m sigma sur racine de n. هذه ماهيش مش مازال ماهيش loi normale centrée et réduite. واش لازم باش نقولوا عليها loi normale centrée et réduite؟ لازم تكون هنا zéro، هنا تكون un. كيفاه نرجعوها zéro un؟ نديرو هاك x barre هذه نقصو منها m، هذه معناها رانا رجعناها centrée. لازم نزيدو نرجعوها réduite، نقسمو على sigma racine de n. هذه elle suit une loi normale centrée et réduite, d'accord. كملنا l'échantillonnage des moyennes. درك نروحو، كملنا l'échantillonnage des moyennes، درك نشوفو l'échantillonnage des proportions. كيما قبيل عندنا une population عندها بارامتر تاعها P connu. P هي احتمال، proportion احتمال. هاد la population راح نقسموها على des échantillons de taille n، كيما قلنا قبيل نفس الخدمة n la taille de l'échantillon. دركي ما نهتموش ب les moyennes كيما قبل، نهتمو ب les proportions. L'échantillon 1 عندها proportion تاع F1، l'échantillon 2 F2، l'échantillon K FK. دركي نروحو نديرو la moyenne تاع هادونا les proportions اللي هو mu F، اسمه mu F كيما قبل mu x barre، هنا mu F معناها la moyenne تاع هادونا les proportions هي مجموعهم على le nombre d'échantillons، عارفين. Alors دركي في ال théorème تاع l'échantillonnage des proportions تقول هاك، تقول بلي la moyenne des proportions هو نفسه P la proportion de la population اللي déjà عارفينها وشحال égale à F. معناها F هذه، d'accord. واش قلنا؟ Mu F اللي هي la moyenne des proportions هي la proportion de population, d'accord. L'écart type des proportions sigma f هي racine f fois 1 moins f sur n. قانون يتحفظ، d'accord, racine f moins 1 moins f sur n. درك كيما قبل قلنا انه المجموع تاع des variables يكونوا من نفس la loi، هاد la variable جديدة اللي هي المجموع elle suit une loi normale de paramètre f et racine de f fois 1 moins f sur n. هذه loi normale برك، ماهيش loi normale centrée et réduite. باش نرجعوها centrée et réduite نديرو كيما قبل f moins. Moins F petit f اللي هي la moyenne هذيا sur l'écart type اللي هو racine f moins f sur n. هذه elle suit une loi normale centrée et réduite. D'accord. L'échantillonnage هذا واش فيه normalement؟ نسيت ما درتش exemple. معليش اذا كاش مشكل ولا حاجه قولوا لي في ال commentaire. نروحو درك l'estimation. L'estimation je pense elle est plus importante que l'échantillonnage. L'estimation اللي درت exemple على كل حاجه معناها راح تكون اسهل ان شاء الله. L'estimation عندنا deux types فيها، estimation ponctuelle et estimation par intervalle de confiance. نروح نشوفوا كل وحده واش تقول. L'estimation ponctuelle, l'estimation عكس l'échantillonnage. Estimation عكس l'échantillonnage. D'accord. عكسها واش معناها؟ في l'échantillonnage كنا نروحو من une grande population les échantillons des échantillons petites que la population. Mais في l'estimation العكس، نروحو من un échantillon petit حتى une population. واش معناها؟ دركي كيما نقولو la population algérienne كبيرة. Par exemple درنا ندرسو le taux de cholestérol, le taux de taux خلاص ندرسو اي حاجة على la population algérienne. Mais راح نشوفو كامل la population مستحيل، معناها زعما تشوف 40 مليون شخص كاملين، ما je pense impossible. Alors واش نروحو نديرو؟ نروحو نجبدو من هاد la population un échantillon. Échantillon مش نخيرو un échantillon وخلاص، تكون مدروسه حسب معايير هاد l'échantillon نخيروها. Mais par exemple تكون تدرس في le taux de cholestérol، مش تجيب كاع زعما les vieux، non راح تخرج لك résultat غالطه اذا جبت زعما من فئه معينه. Non لازم تجيب هاد l'échantillon بحيث تكون تشبه la population في التركيبه تاعها. D'accord. هاد l'échantillon عندها des paramètres connus اللي هما x barre، S un barre، F، la moyenne، la variance et la proportion connus، عارفينهم. D'accord. عارفينهم واش معناها؟ في l'exercice يقولها لك، يقول لك x barre égale S un au carré égale ولا F égale، عارفينهم. ولا يمد لك par exemple les données تاع هاد l'échantillon يمدهم لك وتحسب x barre وحدك وال S un au carré وحدك وال F وحدك. Mais لازم هو يمد لك حاجه، يمد لك les données ولا يمدهم لك محسوبين. D'accord. هذه هي l'échantillon. نحاوسو نلقاو هذونا حنايا تاع les paramètres تاع la population، وكانه رايحين نديرو تعميم. حنا عندنا تاع l'échantillon نروحو نعموهم على la population، بصح ماشي نعموهم هاك وخلاص. كاين des lois، قلنا كاين des lois. هاد les lois واش يقولوا؟ قبل la population les paramètres تاعها هما M، S prime au carré et P. معناها رايحين نحوسو على هذونا حنايا، هذونا راهم à estimer. L'estimation ponctuelle واش تقول؟ تقول لك انه la moyenne de la population اللي هو M هو نفسه x barre تاع l'échantillon. D'accord. S prime au carré هو n sur n moins 1 S au carré. S au carré هذا هو تاع l'échantillon، d'accord. هذا S prime نسموه le meilleur estimateur. كاين estimateur واحد اخر بصح ماهوش le meilleur، d'accord. حنا نخدمو بهذا ب le meilleur. مش نحوس ندخل في les détails خاطرش يدوخو شويه. معناها هذا l'essentiel، S prime au carré هو 1 sur n moins 1 S au carré. La proportion هي F، P تاع la population هي F تاع l'échantillon. نروحو نشوفو x barre تاع l'échantillon. نروحو نشوفو كيفاش يتحسبوا les paramètres تاع l'échantillon اذا ما مدوهملناش محسوبين. كيما x barre يتحسب نور x barre قانون عادي هذاك، x barre égale 1 sur n la somme des x i حتى من n n، d'accord. هذا نعرفوه. دركي هو يصرى لهم problème في ال S au carré، ما نعرف علاه. نروحو نشوفو S au carré هذا تاع l'échantillon كيفاش يتحسب. يتحسب هاك S n au carré، نسيتها، قلنا S n au carré هو 1 sur n la somme des xi au carré، هذا نحسبوه قبل هذا المجموع sur n، après نقصو منه x barre au carré، d'accord. X barre قلنا هي 1 sur n la somme des xi، هذه تاع l'échantillon، S n au carré تاع l'échantillon. كيف نحسبوه؟ نحسبوه هاك la somme des xi au carré sur n moins x barre au carré. كما قلت لكم تاع l'échantillon soit يمدولك محسوب يقول لك S n au carré égale قيمه يمدها لك، ولا يمد لك les données، يمد لك les x i هذونا par exemple 10 les données هكذا، كنت هادو هما les x i. حنا نحسبوا ال S n au carré normal قانون هذايا، d'accord. هذه هي l'estimation ponctuelle. شوفوا exercice عليها. On a administré un traitement antidépresseur à 1197 patients souffrant de dépression résistante. Après 28 jours de traitement, on a observé une amélioration de l'état clinique pour 1113 patients. Les questions: définir la variable étudiée, préciser son type ainsi que ses paramètres, estimer ponctuellement la proportion d'amélioration de l'état clinique. D'accord. راح نحلو هذا l'exercice. Définir la variable étudiée. درك واش نروحو نشوفو هنايا؟ مدلنا قالك عندنا 1197 patients يسوفرو من une dépression résistante. بعد 28 يوم de traitement لاحظنا تحسن تاع 1113 patients. Définir la variable étudiée. دركي la variable وشنو هو؟ L'état clinique تاع هاد les patients، soit تاميليورات soit non. واش معناها؟ كي نشوفو حنا هاد المره الاولى زعما على un patient برك، patient واحد، soit تاميليورات l'état نتاعو ولا non. واش معناها؟ هنا يجي في بالنا هذاك la loi اللي حكينا عليه في la vidéo précédente، la loi de Bernoulli، soit تاميليورات soit non. واش معناها x هنا؟ وشنو هو؟ هو l'amélioration de l'état L'unique. ياك دركي x عنده قيمتين، قلنا soit تاميليورات soit non. تاميليورات اش معناها؟ هي succès normalement، مادام ذكرها في التمرين حكى على l'amélioration ما حكاش العكس، معناها l'amélioration هي اللي نمدو لها قيمه 1، 1 هي l'amélioration. Zéro العكس. ياك في التمرين كان قال كان ما قالش l'amélioration، كان قال مثلا لاحظنا التدهور والله l'essentiel ماهيش l'amélioration العكس تاعها. هنا تكون الاخرى هي numéro 1 و l'amélioration هي zéro. D'accord، اللي يقولها في التمرين هي 1، انا اللي راه مهتم بيها هو هي ال succès بالنسبه ليه. D'accord، درك رانا نجاوبو في السؤال définir la variable étudiée. هذه نسموها x صغيرة par exemple. هاك mais احنا ما عندناش un patient واحد، عندنا 1197 patients. اش معناها؟ نعرفو la variable x كبيرة هذه هي le nombre d'amélioration، خلاص اختصارا يعني. معناها شحال واحد راه تحسن، ماناش نهضروا على عبد واحد، حنا عندنا 1197 عبد. D'accord، دركي x القيم تاعو هي من 0 jusqu'à n. n هنا وشحال هي 1197. واش نقولوا على x؟ x suit une loi binomiale. قلنا np، ال n وشحال هنا 1197، وال p وشحال؟ ال p هي la proportion تاع واحد، ال p هي P de هي ال p واش تساوي؟ شحال قلنا عندنا واحد تاميليورا، قال لك on a observé une amélioration de l'état clinique pour 1113 patients. واش معناها 1113 patients من 1197 تاميليورات l'état نتاعهم؟ معناها p هي 1113 ل 1197. نرجعو نكتبوها هنا 1113 على 1197. هذايا الجواب تاع la question définir la variable étudiée. نروحو دركي préciser son type. Ainsi préciser son type بريسيزيناه هو loi binomiale. Ainsi que ses paramètres. نشوفو les paramètres تاعو. Les paramètres ياك l'espérance, la variance. L'écart type ياك هو ال racine تاع la variance. L'espérance تاع في la loi binomiale، قانون قلنا هو n fois p. n هي 1197، p هي 1113 sur 1197. D'accord، هذه هي l'espérance. نروحو la variance هي n p و 1 moins p. واش معناها؟ هي 1113 sur 1197 fois 1 moins p هي 84 sur 1197 fois n اللي هي 1197. حساب نتيجة كبيرة تخرج 78.1. L'écart type هو حاجة la racine de la variance، racine تاعها. دركي هو مش هذا السؤال المهم، السؤال المهم هو الزوج تاع estimation ponctuelle. قالك estimer ponctuellement la proportion d'amélioration de l'état clinique. L'estimation ponctuelle تاع la proportion واش قلنا هي، نرجعو نشوفوها، هي هذه. قالك P هي ال F، d'accord، هذه ال P هي ال F، d'accord. نروحو للسؤال الزاوج هذا نجاوب عليه. دركي P قلنا هي F، قبل راني سميتها P هذيك معليش نسموها F باش ما تخلطوش التسميات، حتى وهذيك ال P راها تاع la loi binomiale اسمها P هذيك، معليش مش مشكل نسموها F. كي P هي ال F، F حنا حسبناها قبل شنو لقيناها؟ لقيناها هي 1113 ل 1197، d'accord. هذه هي ال F، واش معناها؟ ال P هي 1113 على 1197. قضى الجواب. هي اسهل حاجه هي تاع la proportion، d'accord. اذا كاش problème قولي. نروحو دركي l'estimation par intervalle de confiance. L'intervalle de confiance pour la moyenne اسمه ICM. حاجه في ال intervalle de confiance ما كانش intervalle de confiance ونسكتو، لازم نزيدو حاجه واحده اخرى اللي هي l'intervalle de confiance avec un risque. هذا ال risque نسموه الفا ولا niveau de confiance 1 moins alpha، d'accord. معناها اذا قال لك un risque راه هو الفا، اذا قال لك niveau de confiance راها هي 1 moins alpha، d'accord. دركي نحتاجوها هذه. في l'intervalle de confiance pour la moyenne عندنا deux cas، soit يكون sigma connu ولا inconnu. Le cas تاع sigma connu، l'intervalle واش يكون؟ يكون x bar plus moins z fois sigma sur racine de n. هذه واش معناها هذه الكتيبة؟ معناها x bar ناقص z و sigma racine de n ومنا بالزائد x bar z sigma racine de n، d'accord. X bar soit يمدولك يقولك x bar égal كذا، soit يتحسب. كيفاش يتحسب؟ قانون تاع la somme هكا 1 sur n la somme des x i، معناها هو يمدلك les x i ودير la somme. Soit يمدولك قلنا هذه السيجما، قلنا ال sigma connue معناها يمدها لك في التمرين. n هي la taille ثاني يمدها، z هي اللي شوي فيها خدمه. نرجعو la loi نخدمو ب les tables دركي. هذه هي z عندها une expression تتحفظ، هي 2 في les z ناقص 1 تساوي 1 ناقص الفا، 1 ناقص الفا. هاد 1 ناقص الفا هي ال niveau، معناها اذا مدلك قال alpha، alpha par exemple مدها لك 5%، معناها 1 moins alpha وشحال؟ هي 95%، ياك، d'accord. ال alpha عادة يكون صغير، الفا يا 5% يا 10% في هذه الجوايه، انا ما يجيش كبير ياسر درجة 50% ولا اصلا ما ولاش intervalle de confiance. هذا ال risque شغل هو وكأنه هذاك المجال تاع الارتياب، d'accord. معناها شحال ممكن انه يكون l'intervalle غلط. 5%، 5% مش حاجه، معناها عادي. بصح 50% ولا حاجه راها ياسر، ما ولاش intervalle de confiance اصلا. واش قلنا؟ قلنا هذا ال risque يكون صغير الرقم، d'accord، اما ال niveau de confiance يكون كبير، حاجه هي un moins alpha اصلا. نكملو. قلنا هذه 2 في dz ناقص 1 تساوي un moins alpha. درك نحلو l'exercice ونشوفو هذه كيفاه. هذه z قال لك راها بلي هي x barre moins m sur sigma de racine de n. هذه ما معناها في الحل ما عندكم ما ديروا بها، معناها اعرفوها وخلاص، d'accord. Par exemple في question théorique تجي ولا كيما هذاك اصطلاحا نقولوا z هذه راهي x barre moins m sur sigma racine de n, elle suit une loi normale centrée et réduite. واش معناها؟ هذه ال z هذه راح نجبدوها من la loi normale. واش يكون l'intervalle هذا؟ X barre زائد ناقص t fois S prime n sur racine de n. S prime n هذه هي l'estimateur تاع سيغما. هنا سيغما قلنا inconnu، ماناش عارفينه، alors S prime هي l'estimateur تاع سيغما. كيما قبيل، soit يمدوه لك soit تحسب. هذا درك نشوفو هذه العفسة جديدة ما تعرفوهاش. T n moins 1 égale x barre moins m sur S prime n sur racine de n. دركي في la loi normale واش تكون عندنا في المقام؟ تكون عندنا sigma، mais هنايا عندنا في المقام S prime، l'estimateur تاع sigma. Alors هذه ما يبقاش اسمها loi normale، تتبدل، ماهيش loi normale هذه. هذه elle suit une loi de Student. هذه T n moins 1 سموها Student à n moins 1 degré de liberté. كنا نلحقوا la table نشوفوا واش معنى هذه n moins 1 degré de liberté. هذه ال n هي la taille، ما تبدلتش، mais n moins 1 نسموها degré de liberté في Student، d'accord. قلنا هاد ال S prime هي l'estimateur، يتحسب ولا يمدوه لك. N هي la taille. هذه كيف راح نجبدوها؟ راح نجبدوها من la table de Student. L'expression تاعها كيفاش نجبدوها؟ هذه t هي احتمال تاع T n moins 1 اكبر من t هي alpha sur 2، d'accord. هذه شدوها كيما راها دركي في l'exercice. دركي نشوفو كيفاش نحسبو. نروحو le cas تاع سيغما يكون inconnu. نشوفو l'exercice دركي. On suppose que le taux de cholestérol X d'un individu choisi au hasard dans une population donnée suit une loi normale. Sur un échantillon de 100 individus, on constate la moyenne des taux observés est X barre égale à 1,55. On constate aussi une variance corrigée, l'estimateur corrigé, variance corrigée S prime au carré هو l'estimateur égale à 0,25. واش معناها هذه S prime au carré؟ معناها رانا في le cas تاع sigma inconnu. Donner un intervalle de confiance pour la moyenne au niveau de confiance 0,95. نروحو قبل نجبدو les données. Un échantillon de 100 individus. واش معناها؟ N égale à 100. On constate la moyenne des taux x bar égale. عندنا x bar ثاني، x bar la variance corrigée عندنا ثاني. Pour la moyenne, niveau de confiance de niveau de confiance وين قلنا ال risque هو alpha, niveau de confiance هو 1 moins alpha. D'accord. دركي نلقاو l'intervalle تاع la moyenne. قلنا عندنا deux cas ياك قبال, soit sigma connue ولا inconnue. هنا ال sigma راه inconnue, علاه؟ خاطش مدولنا ال S prime مدولناش sigma. Alors راح نخدمو بهاد la loi هادي تاع t تاع Student. اش معناها l'intervalle هنا؟ واش راه يساوي l'intervalle de confiance pour M؟ هو x barre t fois S prime n sur racine de n. S prime عندنا S au carré, normal نديرو la racine تخرج S prime. X barre عندنا t راح نلقاوها. شكون t؟ واش شنو l'expression تاعها؟ هي P ل t n moins 1 اكبر من t تساوي alpha sur 2. P ل t n moins 1 اكبر من t على alpha sur 2. اش معناها؟ لازم قبل نلقاو هاد الالفا وشحال. حنا عندنا un moins alpha تساوي 0.95. واش معناها الفا واش راه تساوي؟ 0.05 ياك. اش معناها alpha sur 2 واش راه تساوي؟ Alpha sur 2 تساوي 0.025. اش معناها n moins n؟ نعوضوها بقيمتها, n عندنا هي 100. اش معناها P t n moins 100 ناقص 1 99, t 99 أكبر من t تساوي 0.025. دركي كيفاش رايحين نلقاو هاد القيمة نتاع t؟ نروحو la table de la loi de Student, نروحو نشوفوها قبل دي la loi de Student واش تحكي. هذه هي la loi de Student. نروحو نشوفو هاد التمثيل تاعها قبل, تشبه la loi normale شوية, mais شوفوا هذا l'aire اللي راه مظلل, هذا l'aire هذا واش راه يمثل؟ هو زعما اكبر من t, معناها P واش قلنا؟ قلنا هذا l'aire راه يمثل P ل t اكبر من t, معناها تاع اكبر. معناها وكان جات في l'exercice حنا اللي قبيل عندنا P ل t اصغر من t والو, لازم نرجعوها اكبر. D'accord, انه لازم P ل t اكبر من t كيما رانا لقينا حنا قبل في l'exercice. L'exercice تاعنا واش فيه؟ عندنا ال n moins un هي 99, معناها le degré de liberté هي 99. واش معناها؟ ها هي وين les degrés de liberté هما هنا 1 2 3 حتى شنو اخر قيمه؟ Normalement هي 100. اخر قيمه هي 100. حنا عندنا 99 في هذا l'exercice, معناها هنا وين؟ هنا في 99, degré de liberté 99. ال alpha sur 2 هي 0.025. واش معناها؟ نرجعو نشوفو les valeurs هذوكا, 0.025 وراها هنا 0.2 0.1 0.05 0.025 ها هي وين. واش معناها؟ نديرو الاسقاط كي نهبطو في هذا العمود مع degré de liberté 99, رانا هنايا. اش معناها؟ هذه هي القيمة هذه. D'accord? فهمت؟ Okay student, ما فيها والو، هذا مكان هذا الاستعمال تاعها برك. اش معناها t؟ وشحال لقيناها؟ هذه هي قيمة t، 1.8984. معناها t لقيناها 1.984. خلاص تحل المشكل. درك نرجعو نعوضو في l'intervalle عادي. اش معناها ال ICM هذا وشنو؟ x barre هو 1.55 زايد ناقص ال t لقيناها 1.984، S prime هي racine 0.25 على racine de n اللي هي 100 racine 10، ونحسبو باش تخرج ال résultat. تخرج 1.45 1.64. معناها M راها تنتمي لهذا المجال. هذا هو l'intervalle de confiance pour la moyenne dans le cas où sigma est inconnu. هذا مكان normalement مش حاجة. نروحو l'intervalle de confiance pour la proportion avec un risque alpha ولا au niveau de confiance 1 moins alpha. اش راه يقول هذا l'intervalle؟ هو f تاع l'échantillon plus ou moins z fois racine f échantillon fois 1 moins f échantillon sur n. قانون بالمناسبة هاد القوانين كاع راه عندهم des démonstrations، mais معناها اتكثروا على رواحكم ب les démonstrations، ما يدوخوكم يعني هاك خير je pense. ايه قلنا f échantillon تكون عندنا في l'exercice حق رانا نديرو في estimation، معناها les paramètres تاع l'échantillon راهم connus، مازلنا في l'estimation ما خرجناش منها. المبدا هذاك تاع انه تاع les paramètres تاع l'échantillon يكونوا معلومين، ونحوسوا على les paramètres تاع la population. Les paramètres تاع l'échantillon كيما f échantillon معلوم، soit يمدولنا قيمه، soit يمدلنا les données تاع هذيك l'échantillon وحنا نحسبوه. ال n هي la taille، z هي دوك كيفاش نلقاوها كيما قبيل، 2 في les z moins un هي un moins alpha. هاد ال z راه هي f moins f population sur racine de f population fois un moins f population sur n. هاد ال z elle suit une loi normale centrée réduite. واش معناها؟ معناها هاد ال z رايحين نجيبوها من la table de la loi normale. D'accord. نشوفو exercice عليها دركي. Dans le cadre d'une étude sur la santé au travail, on a interrogé au hasard 500 salariés de différents secteurs et de différentes régions de l'Espagne. بالمناسبة كانت la France هنا وبدلتها. Alors normalement راهم يتشابهوا l'Espagne و la France في les données. 145 d'entre eux déclarent avoir déjà un harcèlement moral au travail. Donner une estimation de cette proportion par un intervalle de confiance à 90%. 90% راها le niveau de confiance, ماهيش le risque. قلنا le risque يجي un nombre petit, 5%, 10%, d'accord. نروحو دركي نخرجو les données. Les données, on a interrogé au hasard 500 salariés. واش معناها؟ La taille هو 500. 145 d'entre eux déclarent avoir un harcèlement moral. Ok. Donc, il a donné une estimation de cette proportion. حنا رانا عارفين l'intervalle de confiance de la proportion هو F تاع l'échantillon plus ou moins Z fois racine F sur 1 racine de 1. عارفينها هذه. درك لازم قبل نخرجو F تاع l'échantillon وشنو واش معناها، لازم نعرفو la loi اللي راها هنا وشنو. قال on a interrogé au hasard 500 salariés، 145 منهم déclarent avoir déjà un harcèlement moral au travail. واش معناها؟ 145 ديكلاراو باللي يتعرضوا un harcèlement moral. واش معناها؟ soit عندهم تعرضوا ل harcèlement soit non. واش معناها؟ واش يجي في بالنا la loi de Bernoulli. واش معناها؟ قيم x 1 ولا 0، 1 ولا 0، 1 تاع ال harcèlement puisque حكى على ال harcèlement في التمرين، معناها هو مهتم بال harcèlement. كاين ولا ما كانش harcèlement هنايا؟ Sinon d'accord. Mais هنايا ما حكاش على un salarié واحد، حكى على 500. اش معناها؟ هنا كاين la répétition. تفكروا la loi binomiale. اش معناها؟ X هو le nombre d'harcèlement باختصارا، يعني d'harcèlement. اش معناها؟ باش نقولوا ال n هي 500، البارامتر الزوج اللي هو ال F تاع l'échantillon اللي هي ال P بعبارة اخرى، ال P تاع la loi binomiale. ال F هذه واش راها تساوي؟ ال F هي la proportion des salariés qui ont un harcèlement moral au travail. واش معناها؟ هو النسبة تاع هادو les salariés اللي تعرضوا لل harcèlement. شحال نسبتهم؟ هو عددهم 145، mais من la somme هي 500. اش معناها la proportion؟ واش تعود؟ تعود هي 145 على 500. اش نقولو؟ نقولو x suit une loi binomiale n 500 F 145 على 500. D'accord، لقينا ال F تاع l'échantillon. درك نروحو نخرجو ال Z. Niveau de confiance عندنا هي 90%. نروحو نشوفو العبارة تاع ال Z قبل واش تقول. العبارة تاع ال Z ها هي وين؟ 2 في les Z moins a égale 1 moins alpha. قلنا 2 في les Z ناقص 1 تساوي 1 moins alpha. 1 moins alpha هي وشحال؟ هي 95%. قالها اللي هي 90% اللي هي 0.9 ياك. دركي نخرجو 2 في les Z، في les Z شراه تساوي؟ عندنا 2 في Z moins 1 تساوي 0.9. عندي Z راها تساوي 0.9 زائد 1 على 2. كي نحسبوها تخرج 0.95 ياك. نروحو la table de la loi normale دركي باش نلقاو القيمة نتاع Z. في les Z راها 0.95 d'accord. ايه هذه اللي ما قلتهاش في la vidéo précédente، انه la loi normale تخدم في P les Z اقل من Z. هذا اللي معناها هذا d'accord. واش معناها؟ معناها اذا في كاش exercice ولا لقيت P les Z اكبر من Z لازم ترجعها P les Z اقل من Z. راني قلتها المره اللي فاتت mais ما قلتش وعلاه. علاه؟ puisque هذه هي la table تخدم باقل من. OK نروحو دركي نخرجو قيمة Z. حنا لقينا انه في les Z تساوي 0.95. واش معناها؟ نروحو هنايا في هذه الداخل هنايا 0.95 وراكي 0.95 0.95. ها هو عندنا هادو زوج 0.95. نخرج قبل هذه هي 0.95. دركي لازم نخيرو القيمة الأقرب. كفاه هنا 0.95 0.5 وهنا 0.94 95. هنا راهم زعما الفرق بينهم وبين 0.95 كيف كيف. normalement نخيرو وحدة وخلاص، خيرو 1.64. هي ما تخرجش الفرق كبير معناها عادي. اش معناها؟ هنا لقينا القيمة تاع ال phi Z. ال phi les Z هي 0.95. حنا نحوسو على قيمة ال Z. ال Z هي هذه، ال phi les Z هي هذه 0.95 ولا 0.94 95، معليش مش مشكل. هذه هي. نروحو نديرو اسقاط ونشوفو ال Z وشحال. ال Z القيم تاعها هي هذه وهذه مجموعهم، هذا اللي في هذا السطر اللي في هذا العمود. نروحو نديرو اسقاط. حنا وشحال هذا العمود وش فيه؟ فيه 0.04، وهذا السطر وش فيه؟ فيه 1.6. اش معناها قيمة Z؟ هي 1.6 زائد 0.04 اللي هي 1.64. d'accord. اش معناها Z تساوي 1.64. لقينا ال Z، معناها نرجعو نعوضو في l'intervalle، نعوضو في هذا l'intervalle باش تعود ICP هذيا تعويضات عادي. نعوضو Z ب1.64 وال F échantillon نعوضوها بقيمتها، نحسبو حساب واش تخرج. تخرج 0.25 0.32. إذا كاش خطأ في الحساب اسمح. بالمناسبة ال Z هذه كيف حسبناها في هذا le cas تاع l'intervalle de confiance pour la proportion، نفس هاد الطريقة نطبقوها في l'intervalle de confiance pour la moyenne في le cas وين تكون sigma connue. نفس العبارة أصلا عندنا 2 phi les Z moins un égal un moins alpha، نديرو نفس الخطوات هذوما ونلقاو Z من la loi, la table de la loi normale عادي كيف كيف. D'accord. نروحو l'intervalle de confiance pour la variance. عندنا deux cas, M connu ولا inconnu. شوفوا M connu. M connu واش يكون l'intervalle؟ 1 n fois sigma chapeau carré sur C2, 1 n fois sigma au carré sur C1. Sigma au carré واش تساوي؟ هي 1 sur n la somme des xi moins m au carré. M هي connue عارفينها. Alors واش نديرو؟ Xi نقصو منها m، كل xi نقصو منها m نديرو مربع نقسمو على n. D'accord. هذا قانون تاع sigma chapeau au carré. دركي problème في C2 C1. N راها هي la taille عارفينها، C2 C1 كيفاه رايحين نلقاوهم. دركي هنا واحد la loi جديده اسمها la loi de khi deux. هاد la loi de khi deux دركي نشوفو كيفاش نخدمو بها. Je pense نسيت حاجه هنايا. N هنايا هي الصح كاع khi هذه كيفاه نقراوها؟ Khi deux à n degrés de liberté، تشبه ل Student في ال degré de liberté، بصح هنايا n degrés de liberté. D'accord. معناها la taille كيما راه ما نقصوش من واحد. هنا قال P لي khi deux à degré de liberté n اكبر او تساوي C2 هي alpha sur deux، وال P de khi deux à n degré de liberté أقل من C1 égale à alpha sur 2. D'accord. درك كيما راهم هاك زعما رموز ما نقدروش نشرحو بهم la table في l'exercice، درك نشرحو كيفاش نخدمو به. D'accord. هاد القانون يتحفظ. نروحو la moyenne inconnue. Sigma au carré واش راها ترجع n moins 1 S prime n au carré sur C2، الجهة الأخرى n moins 1 S prime au carré sur C1. Ok, S prime au carré هذه وش هي؟ واحد على n ناقص واحد la somme des xi ناقص x barre au carré. تشبه اللي قبيل، mais هنا واحد على n ناقص واحد، وهنا واحد على n برك، هنا ناقص m، هنا ناقص x barre. علاه ماهيش m؟ Puisque ال m inconnue، معناها بدلناها ب l'estimateur تاعو. D'accord. ال x barre هي l'estimateur تاع m. هذه S prime au carré نحسبوها حساب عادي، اذا ما مدوهاش محسوبه يعني نحسبوها بهذا القانون. C2 C1 تشبه اللي قبيل، mais قبيل khi deux à n degrés de liberté، هنايا khi deux à n moins un degré de liberté. واش معنى هذيك ال n نقصو منها واحد. أكبر من C2 تساوي ألفا على اثنين. هنا P de khi deux à n moins un degré de liberté أقل أو يساوي C1 égale alpha sur deux. D'accord. نروحو نشوفو l'exercice. On mesure pour 20 tampons le temps nécessaire pour la réalisation d'un grand puzzle. Les résultats observés en secondes sont les données. Calculer x bar et s prime au carré. نحسبوا x bar. X bar واش هو؟ نديرو قبل les données. Les données عندنا ما كانش les données ياسر، عندنا n تساوي 20 وعندنا les réalisations هادونا. هنا ما مدوناش x barre محسوب، معناها حنا نحسبوه les réalisations هادون. X barre القانون. واش تساوي؟ 1/20 la somme des x i هذه i راها من 1 ل20. اش معناها نجمعو هذون؟ معناها هي 1/20 451 زايد هذون، نحسبوها ونلقاو النتيجة. Calculatrice، تخرج 400.35. دركي نحسبو S prime. كيفاه رايحين نحسبو S prime هذيا؟ نرجعو نشوفو القانون تاعها S prime. هنا رانا في le cas تاع m inconnu، خاطرش علاه عندنا x barre ما عندناش m. S prime هذه كيف رايحين نحسبوها؟ S prime هو l'estimateur تاع سيغما، ياك اللي قلناها في l'estimation ponctuelle، قلنا هي 1 على n moins un la somme. دركي باش رايحين نشدو كل x i نقصو منو x barre، حنا عندنا 20 réalisations، واش معناها؟ معناها تخرج لك 20 عملية. ماهيش منطقية شوية باه نحسبوها بهذه الطريقة. Alors كاين طريقة واحدة أخرى اللي هي هذاك l'estimateur في l'estimation ponctuelle، مثلا نرجعو ليه. Estimation ponctuelle، ها S prime au carré هو 1 sur n moins 1 S au carré. S au carré تحسب هاك بهذا القانون. اش معناها؟ حنا نحسبو قبل S n au carré، هذايا normal يتحسب، après نجبدو S prime. Alors قلنا S prime au carré هي 1 sur n moins 1 S n au carré، ياك S n au carré وش هي؟ هي 1 على n la somme des x i au carré ناقص x barre au carré. واش معناها؟ نروحو نشدو هادو les réalisations بالوحدة، نديرو لها au carré ونجمعوهم كايتين، نقسموهم على n، نقصو منهم x barre au carré، نلقاو résultat. واش تخرج؟ S n au carré تخرج هاكا. دركي نرجعو نلقاو S prime au carré، قلنا هي n على n moins un، n على n moins un واش معناها؟ هي 20 على 19 fois S n au carré هذه، ونحسبو تخرج 1200. هذه هي S n prime au carré. خلاص جاوبنا السؤال. Après جاوبنا على السؤال هذا x barre و S n prime au carré. On suppose que le temps de réalisation est distribué normalement. اش معناها؟ هنا راها هاد les réalisations تبعوا la loi normale. هذه طول يقولوها تاع la loi normale، تشبه الدالة f قابلة للاشتقاق، معناها لازم يقولوها في l'exercice. Estimé par un intervalle de confiance 95% le temps moyen. Le temps moyen واش معناها؟ La moyenne. رايحين نخرجو حنايا l'intervalle تاع la moyenne، mais هنايا عندنا S prime au carré، ما عندناش سيغما. واش معناها؟ Sigma inconnue. واش معناها؟ رايحين نخدمو بهاد la loi تاع x barre t. S prime sur racine de n. انا رايحين نخدمو ب la loi de Student كيما قبل. هنا واش راه عندنا؟ S prime لقيناها، ال x barre لقيناها، لازم نلقاو t. هذه t كيف راح نلقاوها؟ قلنا ان t n moins 1 اكبر من t égale alpha sur 2. نلقاو قبل هاد ال alpha sur 2 شحال؟ قالنا le de confiance، l'intervalle de confiance 95%. 95% شنو هي؟ هي le niveau de confiance. معناها 1 moins alpha هي 95%. قلنا الفا واش تساوي؟ هي 0,05. Alpha sur 2 هي 0,025. نرجعو la table كيما قبل نديرو، نرجعو نكتبو العبارة زين. P لي t n moins 1، degré de liberté n 20، معناها t 19. هنا la degré de liberté 19 أكبر من t يساوي 0,025. نروحو la loi de Student درك باش نجبدو قيمة t. نروحو ل degré de liberté 19. Degré de liberté 19 ها هي وين، والألفا تساوي 0,025، معناها ها هي وين، هذه هي القيمة 2,093. طريقة واضحة je pense. معناها t تساوي 2,093. نرجعو نعوضو في القانون هذا، نعوضو ب x barre، نعوضو ب t، S prime وال n. S prime مش S prime au carré، معناها هاد القيمة نجذروها. وش يخرج l'intervalle؟ 383 هذا l'intervalle. نروحو درك للسؤال الاخر تاع اش قال؟ Estimer par un intervalle de confiance 95% l'écart type. L'écart type حاجة هو la racine de la variance. اش معناها؟ حنا ما عندناش قانون خاص ب l'écart type، عندنا قانون تاع la variance. اش معناها؟ نلقاو تاع l'intervalle de confiance تاع la variance قبل، après نجذرو الطرفين تاع هذاك l'intervalle، نلقاو l'intervalle تاع l'écart type. نشوفو قبل اش من قانون راح نخدمو. عندنا x barre، عندنا S prime au carré. شوفوا القانون اللي فيه S prime au carré وينه؟ S prime au carré معناها ال n inconnu. علاه؟ عندنا x barre، مادام عندنا x barre معناها ال m inconnu، معناها le cas تاع m inconnu اللي نخدمو فيها بال S prime au carré، معناها راح نخدمو بهذا القانون. معناها l'intervalle de confiance sigma au carré هو 1 moins 1 S prime au carré على C2، 1 moins 1 S prime au carré sur C1. S prime هذه عندنا، alors problème في C2 C1 راح نلقاوهم. عندنا P لي C P لي T2 à 1 moins 1 degré de liberté أكبر من C2 égale à alpha sur 2. اش معناها؟ معناها P liquide n moins 1 degré de liberté. واش معناها n؟ هي 20، معناها 19. La degré de liberté هنايا C 2 تساوي alpha sur 2، حسبناها قبيل لقيناها 0,025، ياك؟ نروحو دركي la table هذاك، la table تاع la loi de khi deux. هذه هي la table de la loi de khi deux. واش راهم كاتبين هنايا؟ كاتبين P khi deux à V degrés de liberté اكبر من khi deux égale alpha. اكبر من، واش معناها؟ معناها هذا la table هذه تخدم بالشكل هذا، P khi deux اكبر من، معناها وكان في l'exercice مثلا عندنا P khi deux اقل من، مش راح نخلوها كيما راها، لا راح نرجعوها P khi deux اكبر من بهذوك les lois تاع الخصائص هذوك تاع la loi normale، تاع باش نرجعوها من P li z اكبر من الى P z اقل من هذاك. علاه؟ Puisque la loi de khi deux هنايا يخدم باكبر ماهيش باصغر، عكس la loi normale. La loi normale تخدم باقل، mais la loi de khi deux ولا loi de Student يخدموا باكبر. D'accord. عندنا حنايا قلنا قبيل la degré de liberté هي 19، ها هي وين la degré de liberté، نروحو ل 19 وراها، ها هي وين 19. قلنا alpha sur 2 هي 0,025، alpha sur 2 هي هاد القيم هذون، هذا التحتاني، السطر التحتاني، هما راهم كاتبين فيها الفا، بصح الالفا تاع هذا الجدول، الالفا في هذا الجدول هي alpha sur 2 عندنا حنايا في التمرين، c'est clair. Alpha في هذا الجدول هي alpha sur 2 عندنا حنايا في l'exercice، d'accord. واش معناها؟ عندنا حنا 0,025، نروحو نحوسو عليها هنايا، ها هي وين 0,025، نديرو اسقاط مع 19، ها هي وين 19. واش معناها؟ هذه هي la valeur de C 2. واش معناها C 2 هنا؟ واش راها تساوي؟ C 2 تساوي 32.58. نروحو دركي la valeur تاع C 1. C 1 واش راه عندنا؟ P de khi deux 19 أقل من C 1، واش راها تساوي؟ تساوي alpha sur 2، ياك؟ Mais هنايا قلنا نخدمو بأكبر في la loi de khi deux، معناها هذه لازم نرجعوها أكبر، هاد العبارة لازم نرجعوها أكبر. كيفاه نرجعوها أكبر؟ P khi deux أكبر من C 1 هي 1 moins، هذه قلناها في la loi normale في la vidéo précédente، أقل من C 1، ياك؟ هذه P khi deux أقل من C 1 هي alpha sur 2، معناها هذه راها 1 sur alpha sur 2 اللي هي 0,975. هذه هي P khi deux à 19 degrés de liberté أكثر من C 1 هي 0,975. نروحو كيما قبل la loi de la table de la loi de khi deux، نخرجو la valeur de C 1. كيما قبيل قلنا 19 la degré de liberté، mais هنايا عندنا ال alpha sur deux اللي عندنا في التمرين اللي هي الالفا في هذه la table هي 0.975، معناها هنايا اش معناها؟ معناها هذه هي la valeur de C1 8.91. اش معناها؟ عندنا هنايا C1 8.91. نرجعو لل intervalle ونعوضو n moins un ب19، ال S au carré نعوضوها بقيمتها، يا اخي عندنا S prime au carré هذه عندنا قيمتها حسبناها. C2 لقيناها 32.85، C1 لقيناها 8.91، نعوضو باش يخرج لنا l'intervalle de confiance تاع la variance 750.14 1765.68 تاع la variance. Mais السؤال قال لك l'intervalle de confiance de l'écart-type، اش معناها؟ نجدرو هاد la valeur نجدرو هاد la valeur. L'intervalle de confiance de l'écart-type هو et voilà. Je pense هذه الحاجة التالية. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. اذا اللي عنده un problème في واش قرينا في la vidéo précédente ولا des exercices ولا في ال TD ولا يقول لي عليه باش en cas où درت une vidéo واحده اخرى على ال TD زعما نقول الفكره تاعو ولا ال problème تاعو. Merci pour votre attention. اللقطه اللي نشتوها كاع. Merci pour votre attention.